Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Shaira, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti ugalik ti inak ibinglay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Shaira dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay aya ka na yun nak nga asitgan, sika? Ricky! Pasensya ka na, Shaira. Kaya't ka kumala ang akasarsarita. Break time tayo, mat. Isong adapay ti oras tangag istorya. Jack, pagtatakunan aka istorya ti kasken ka. Aha. Apay ka di akagurguran, nak. Awan matidakas nga inaramid ko kan ka. Basta di ka kaya takasarita. Iso apang nga asim. Di na kun asit gan. Gamaapay, Shaira. Awan mati amok arason. Tapno kasta ti ipakpakitam kanyak. Basta! Di kan umasidag kanyak, Ricky. Tauray ang nyapay ti araramidam. Talaga adi ka kaya't akasarita? Wanan, Shaira. Kat pakawanan na kuma. Noan yaman ti inaramid ko asaan anasayaat. Di nakman mingmingan akasta, sika, Carlo? Agraraman. Mingmingan kaayamat. Kat no saan kakita, nak? Ibagam kit din adinak mingmingan? Ha? Saan ka mataming mingmingan Anya? Wen, Shaira. Hangam na aguray ka. Napuskol gayam unay ta make up mo. Uray ko mano bagbagay mo. Saan maut? Buisit ka? Agtal na ka man? No awan ti sabali nga ibagam. Di na kon kasarsarita. Ayawan mo, Shaira. Imbis ajak makita dayta napuskol a make up mo. Feeling kan tumot nga mahin. Feeling ka asikatikit kitaag. Huston ko nakmat. Umadayo ka kanyak. Gapot ajak kayat a makita ti panagruprupam. Imbag ko man o gwapo ka. Apay, ti kunam ka de kat napintas ka, Shaira. Adun tupay ti makaatiw kan ka. Atiwon na ka ti balasang ang naggapo ijay probinsya. Nga uray awan ti make up na. Pumanaw kan kunak. Ang mga numabarsak ka iti tumbler. Ala, wunan. Panawan kan, Miss Suplada. Puisit na dya, Carlo. Ibaganakit din ang napuskul ti make-up ko. Nan, kita man nga agpaiso tarupam, Shaira. Kita man, no agpaiso ti imbaga day dya lalaki. Na? Apay nga katawa ka? Kasanumat nga min, nasobra ang agpaiso ti nag-make-up. Ay, may saka mat. Di nakpay isakit mat. Isakit ka, Alexa. Nga makakatawa aklaan ga po iti itsuram. Ingka man iti restroom, ingka agdiramos. Apay nga agdiram usak ngay. Nasobra ang nga ron ti nag-make-up, iso adinilaw na kan ni Carlo. Wanan, buisit ti kastoy. Di nakman katakatawa na kasta, Alexa. Hay, Shaira, agar aramid kamat ngamin iti pangkatawa andaken ka. Nagbadoy matanday ta a Kristi. Madlaw ang naggapo iti nasulinak a lugar. Si Kamat, tila madildilaw mo. Agpaiso mata. Kita mati pa nagkawkawis na. Di ka man mang dildilaw. Tano si kati dilawon da. Naglaka ka masakitan. Kasano ajak dilawan? Kat makitak nga rod. Ay, jak amo kan ka, Shaira. Baliwa man ti kasta nga ugalim. Nakauy-uyaw ka. Anya? Kan apaam amin nun akatrabahuan ta. Agyaman ka, tadida ka tututupan.
Ay na, didak matutupan. Gaputa muda nga adda rason no apay akas jaya kadakwada. Kan maysa, apay ngamin nga ipapilit dati makisarita kanyak. Kadyak nga rod kaya takasarita ida. Apay ngamin akas taka kadakwada. Ay, basta! Talaga adyak la kaya ti makisarita kadakwada. Ay na, Shaira. Kinakurang ti panunot day tangar aramidam. Ay, saan akurang ti panunot ko, Alexa? Awan kurkurang ko anya. Ay na, literal manan ti panagawat mo iti imbagak, Shaira. Panunutam ana imbag ti imbagak, tapno maawatam ti kayat ko asawan. Si Kagayam tinangisukatan ni Jake kanya, Christy. Shaira, Amok a ginargarim ni Jake. Iso ana ibaw ingken ka ti panagayat na. saan na pud no dayta, Shaira? Naginayat kami kini Jake. Iso an naadan kami iti relasyon. Imposible mat asika abadoy ti ayaten ni Jake. Napimpintasak nga dayong am iti sika. Iso ajak pa dyan nga ay ayaten na ka. Di kanto matlaagragsak, Christy. Gaputa di kay sardengan ariribukan. Ilaban ko ti karbangag. Gaputa syaktiim mo na, akaayan ayat na. Nagwinaswas kayon, Shaira. Iso apang asim, tadi ka kumamit mang riribok. Di ka mang parnuay iti parikot. Saan asyak ti kalkalabanam, Christy? Gaputa di mo amot ti kabailak nga aramidan. Ti kukwak lang. Isong asaan ang mabalin asika ti mang tagikwa ka ni Jake. Kasladyak maaklon ani Christy tinangisukatan kanyak ni Jake. Anya ko ma, ti saan anak kapapati ijay, Shaira? Anya kamatan, Alexa? Kanayon akong tram dagiti ibagbaga ka. Saan mat? Saan mat ngamin anakaskas daw ti ibagbagam, adi mo patyan. Napimpintasak nga adayongam ni Christy. No may papan iti kwarta, agpada kami iti sweldo. Anya pa'y lati sapulan ni Jake kanyak. Day Jay pa'y lamot a babae ti pinili na. Wan, Shaira. No iti lang atiwam ni Christy. Ngam no ugali, ada yung anasaysaya at ti ugali ni Christy ngam sika. Kat nalabit, dayta tinakita ni Jake. Anya? Amom, Shaira, napintas kang agpaiso. Ngam, naalas ngamin ti ugalim. Nauyaw ka, kan managtagibasit ka. Agbaliw ka kumangaminan. Di ka kumamasaksakitan ni timbagak, Gaputa pagsaya atam mutlaang ti panangibagakken ka iti kinapudno. Christy? Shaira, Wen, nakita kang agmaymay sa. Iso nga inasitgan ka. sige, Shaira. Agsubli ako ni iti opisina. Dandani gaya man alauna. Christy, pangaasim. Kasarita na kumapay. Sana bali. Di kan apaon wano pagsasawan iti makapasair. Naamiris ko. Asyak gayam ti ayan ti bidot. Naalas ti ugali. Isu siguro nga insukatnak ni Jake. Kat bidot ti pagbagak idikan ka nga inagaw mo. Isu pangaasim. Pakawanan na. Diya ka mo no si pupuso dahil na panagkid daw mo iti pamakawan, Shaira. Ang di ka madanagan. Gaputawan ti sakit tinakam ko kan ka. Si pupuso ti panagkid daw ko iti pamakawan, Christy. Iso nga inasitgan ka. Sa anak gayam ang naragsak. No adda tao agurguraak nga awan mat umno araswon.
Agyaman nak nukas na, Shaira. Kinapudno na. Sa anak akomportable di opisina. Gaputan mo nga adamang gurgura kanya. Sana panunod ko ti ag-resign. Ay, saan? Di ka agres-resign. Diyak kaya tasyak ti makagapu iti ipapanaw mo. Kat sapay ko tamanipod ita. Agayam tan. Jake? Anya ti masapol mo, Shaira? Adala kayat ko nga ibaga. Di ka madanagan. Tasaan a pagsakitan tinakam mo ti ibaga. Ha? Ipaay kon ti wayawayam. Kat ikarik, adi kay pakibiyangan ka ni Christy. Pudno ka di day tanga ibagbagam? Wan, Jake. Maawatan ka. Gaputa asi hinumat nga iti lalaki ang mga hayat kanyak. Kat kastoy mo ti ugalik. Agyaman nak, tanaka-amiris ka matlaeng, Shaira. Kat pakawanan na kuma. Tapi nasakitan ka. Maaklon ko ti amin. Gaputa basol ko matlaeng. Sige, panawan ka pa'y dito eh. Taagawid kami ka ni Alexa. Agan-anad ka kumaakanayon, Shaira. Nadagsan ti barukong ko api manaw iti ayan ni Jake. Kasla Jack mayod ang dagiti sakak. Gapu iti maudi apa nang ibagaan ng agan-an nadak. Maawatak ti marikriknam, Shaira. Nagasat ni Christy. Gapu ta ison ti agtagikuha iti panagayat ni Jake. No kumangamin ta nagsingsing putak idi. Nalabit. Da kami pa ila ti agnobyo ita. Saan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa, Shaira? Iso nga awata mon. Ipakitam ket diti panagbalbaliw mo. Tapno adda maay ayo kan ka. When, Alexa, adda pa'y nga tamangayat kanyak. Adda, di ka madanagan. Basta baliwam tinaalas nga ugalim. Kasla nagbaliw ti lubong ita, Shaira. Anya ti kayat mo asawan, Ricky. Kasla awan mo ti madamdamag ko akaapam. Talaga mo't nga awan. Gaputa kayat ko tinatalina ay apa nagbiag. Kasta aya, Shaira? Itaman pa'y? Pangaasim, Ricky. Di na kumamot katawaan. Nasaya at mat no nakapagpanunot kan, Shaira. Wan. Gaputan nakaamirisak. Idiin sukat nak ti kaayan-ayat ko iti babae nga adayo an nasingsingpet ngam siya. Nagmayat gayam talaga no awan ti kaapa, Alexa. Launay Kitaam. Ado pa yan ti mayat ang makigayam kan ka. Wen nga rod. Ngam. Jaklat ta maiwaksi iti panunot ko ni Jake. Tunggal makitak ngagkuyog da ni Christy. Madudog ti puso. Masakitan ka. Ngamin, di mo aklunan nga awan kayon. Ngam si ka mismo tinag ko na idi nga ipaay mo ti wayawayana. Iso nga ag-move on ka matan. When, Alexa, no pa'y narigat nga ramidan, ikarigatak nga aklunan. When, Shaira, katpatsak, adda ti agur-uray aparakan ka. Shaira, mabalin ka di nga agidnan tanto amapan iti kasar ni Alexa. Ha? Sigurado ka akayat nakakakuyog? Wan, apay ko maasaan ngay. Wan tatinang tangsitan ka idi. Saan nga umdas arason dayta? Tapno di kan kasarsarita, wino'y bilang agayam. Agyaman na, Ricky. Gaputa uray kasjay ka alas ti impakpakitak idikan ka. Dinak inadaywan kan ginura. Kas itinay bagak, saan nga umdas dayta? Itultuloy mo kit diti agbaliw. Tapno umadupay ti tao, makigayam kan ka. Wan, Ricky. Kat agyaman ak unay kada kayo.
iti saan nga agsarday apang magbagayo kanya. Maragsakan na, gapot na nasingit tamutan iti tunggal maysa, Carlo. Una, Shaira. Nasingpat ka matgayam. Wana, gapot na nabaliwa kung tinagalas nga ugalig. Dahita nga miti ka na yun adilawan dagiti tao kanyak. Dahita pa yun ti makagapo, no apay nga insukat nak ti kaayan ayat ko. Nasaya at mat, tanaka amiris kan, Shaira. Wen nga rod, naladawan ti amin, gapot ta insukat nak ti kaayan ayat ko. Pudno launay ti kunada. Asa ka la makaamiris, no adda mapukaw kan ka. Wan, Shaira. Katuray na sakit man tiwagas ti apo, tapno makaamiris ka, agyaman kalata. Gaputa nagbalbaliw kan. Kita man, adon ti gagayim mo. Kan maysa, saan ada kayo kan ni Jake tinaikari iti tunggal maysa? Wan, Carlo. Kat amok, adan to pa'y mangayat kanya. Shaira, sika lang ti pitpitik to'y pusok. Jak marik na iti asino man a babae. Daytoy amarikriknakan ka. Ricky, sigurado ka at talaga nga ay ayatan nak? Itilaksid ti agkakasakit nga imbagbagakkan ka idi? Sigurado ak iti marikriknak, Shaira. Iso nga aklunam ko mati panagayat ko. Ricky, saan alapad ti saan anasayat nga ugalim. Gaputa makitak mat. Apod-pod no ang nagbalbaliw kan. agyaman nak unay. Gaputa inayat nak nga oray kastuyak. Nasingpat ka, Shaira. Gaputa makitkitak daytan kan ka. Di mo nga minan panunutan tinapalabas. Gaputa nagbalbaliw kakat nga rudan. Gaputa di naksinardengan a binagbagaan. Kan maysa, nakaamirisakmat. Iso ang nagbalbaliw akon. Daytajay kunada at itunggal tao. Adda nga adda ti pagbaliwan na. No kayat nang agbaliw. Sa bagay mo't kit di sige. Aklunak ti panagayat mo, Ricky. Nang rona, kat napanagnakak, ti kinapudnom. Agyaman ak unay, Shaira. Gaputa sinong bata nakmatlaan. Maragsakan ak para kan ka, Shaira. Gaputa na saraka matlaangan ti lalaki at talaga amang ipatagkan ka. Wan, Alexa. Kita man ngagpayso ti gasatan niya. Ni Ricky akanayon ko apabainan idi. Isugayam ti agbalin akaayan ayat ko. Wan nga rod. Kinunampay idi nga uray anya ti mapaspasamak ket di mulatan kayat akasarita. Anya ngay ita. Wan nga rod Agyaman naklaunay iti Diyos. Gaput adda kayo nga inaramat na nga instrumento tapno agbalbaliwag. Kan maysa, adda pagsayaatan ti panangisina kanyak ni Jake. Gaput ay so ti maysa arason a nakaamirisak. Wan, Shaira. Ngamni iwaksi mo ni Jake. Gaputa na ragsakdan ka ni Christy. Kan, agayan ayat kayo matan ka ni Ricky. Wan, Alexa. Awanan ti sapulak pa'y ka ni Ricky akaayan ayat ko. Gaputa na kasingsingpan. Iso adi kan agtangtang tapno di nakapanawan ni Ricky. Wan, talaga nasingpet akon. Tadyak kaya tamapukaw ko tinasingpet kan nataer anobyog. Anya? Dakkel unay ti panagyaman ko, gapo tan nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Iso nga ita, natalnan ti panagbiag ko iti sidong ti asawak ken anak ko. Ket husto gayam ti kunada, anaragragsak ti panagbiag, no awan ti kaguram, ken manggurgura ken ka. Alakastan ket agyaman ak unay.
Tuy pagayam mo, Shaira. Shaira, agyaman nakiting ka panangibinglay iti pakasalitaam. Ket pudno launay. Anaragragsak ti panagbiag no awan ti imimpenem asakit tinakam. Ket sapay lakuma, tagnanayunan ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan a Shaira, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.